Gynnon ni ar, am, at, dros, rhag, o, wrth, i, a, to bach. O, mae'n arddodiad eraill fel heb ac yn. Da ni eisiau siarad am y newid sy'n gallu digwydd i'r arddodiaid hyn pan da chi'n rhoi nhw mewn brawddegau. Mae yna nifer yn gorffen gydag af. Iawn, wedyn da ni'n mynd i edrych yn gyntaf ar y patrwm yma, patrwm af. Mae ar yn newid ei ffurf. Arna i, arna ti, arno fo, arni hi. Sylwch chi wedyn, yn nes ymlaen, ar yr un dwytha, arnynt hwy. Mae o'n tu hwnt o ffurfiol, Cymraeg ffurfiol ysgrifenedig. Petai chi'n siarad, bysach chi ddim yn dweud arnynt hwy, wrth gwrs. Bysach chi'n dweud arnyn hw. Achos dydy'r rhagenw hwy ddim yn cael ei ddefnyddio ar lafar na. Gyda'r arddodiad ar, mae yna n yn cael ei sgrifennu yn y gair. Gyda'r arddodiad am, amdanaf. Iawn? Amdanaf. Efo'r ail berson unigol amdanat ac yn y blaen. Yr ail grŵp ydy'r rhai sy'n gorffen gydag of. Dyma chi heb. Hebo fi, hebo ti, ac yn y blaen. A sylwch ar yr un dwytha, hebddynt hwy, ond dwi wedi sgwennu mewn glas yn ddigon clir i chi. Ar lafar, bysach chi'n deud hynny, bysach chi'n deud hebddyn hw. Be da ni'n gael ar y cychwyn, ydy rhyng. Rhyngo fi, rhyngo ti. Ond, sylwch, mae newid tipyn pan da ni'n sôn am fo, amdano hi, ond rhyngddo fo, ond rhyngddi hi, rhyngddynt hwy. Yn, yno fi, yno ti. Ond sylwch, yddo fo, ynddi hi, ynddynt hwy. Dros. Dros to fo, dros di hi, dros dynt hwy. Trwy, trwof. Ond sylwch, mae'n gwneud rhywbeth tebyg efo trydydd person unigol a trydydd person lluosog. Gydag arddodiad rhag. Mae'n digwydd yn fan yna hefyd, ond rhag ddo fo, rhag ddi hi a rhag ddynt hwy. Mae'r o yn perthyn i'r un grŵp hefyd. Ohono fi, ohono ti, a dwi'n nodi yn fan yna, wrth gwrs dydyn ni ddim yn deud ar lafar ohonynt hwy. Ohonyn hw bysa ni'n deud. Y trydydd grŵp ydy'r rhai sydd yn gorffen gyda yf, neu if. Wrthi fi, wrthi ti. Mae'r arddodiad gan yn perthyn i'r un patrwm. Y ffurf lawn, mae geni fi, mae geni ti, ac yn y blaen. Mae yna lawer o bobl yn cymysgu y patrymau efo'r arddodiad i. A be da ni'n glwad weithiau ydy rhaid ni, rhaid nhw, neu rhaid iddyn ni, neu rhaid i fo. Felly, efo personau fo, hi a nhw, dim ond efo'r tri yna, da ni'n rhedeg yr arddodiaid yma. Iawn, dim ond efo'r ffurfiau yna, da ni wedi addasu'r i ychydig bach. Iawn, ond mae'r gweddill yn aros fel i. Rhaid i mi, rhaid i ti, rhaid i ni, rhaid i chi.